teman-teman, welcome back to our YouTube channel Sopira. Jadi kita tuh pengen mau nunjukkan slime. Misalnya ini kita punya slime jumbo. Ini slime yang besar banget ya, slime jumbo ya. Ada aku jangan libatkan lumba-lumba ini toh. Rambutku tadi kena slime. Sekarang pakai sampo. Ya, kan kakak aku ini kena rambut. Sekarang kakak Sela yang kena bajunya. Kayaknya kakak ini adik sepupuku. Iya, ini kakak sepupuku juga. Tapi sekarang kita udah berteman. Halo. Hari ini aku lagi habis mandi nih.